Isiginnaartut tamassi ukiortaami pilluaritsi. Ukioq nutaaq 2024 iserfigaarput siunissamut isigisumik naleqqussarnissatsinnut sulinissarput qilanaaralugu. Qularnanngilaq ukiortaap ullaava pisimasunik kingumut qiviarluta siunissaq pillugu anguniagassinnut nutaanik nalilersuiffittut atorluartaripput. Nunarsuarmioqataalersimagatta teknologi aqqutigalugu ineriartornermut malinnaallualernikuuvugut. Qarasaasiaq piginnaanerani inooqateqarneq ulluinnarsiutigilernikuuarput. Nunarsuarmilu pisunik ullormiit ullormut malinnaasinnaalernikuulluta. Ilisimasatigut siuariartuutaasumik ingiaqataavugut iluaqutigisatsinnik. Ineriartornerli aamma illuatungeqarpoq nunarsuarmi pisunut allanngoriartortunut malussarinnerulersimagatta. Pisut sukkanerusumik ulluinnarni inuunitsinnut sunniuteqartalernikuupput. Ukiut siuliini coronami nappaalanersuaq qaangiuttuusigaluartoq suli kingunipiluit misigaagut. Tassami nappaalanersuup nalaani nunarsuarmi niuerneq annertuumik sunnerneqarpoq. Pisiassat sungiusimasagut pissarsiariuminaallillutik. Nappaalanerummi nalaani niuerfiit ikinngeqisut akiliisinnaajunnaarput nutaallu aatsaat aallartisarlutik. Tamatuma ingiaqatigisaanik Ruslandip Ukrainellu sorsulernerat pissutigalugu ikummatissaq nioqqutissallu sunniuteqarfigisinnaanngisatsinnik akitsorujussuarput. Nunarsuarmi pisut ulluni makkunani inuuniarnermi atukkatsinnut pitsaanngitsumik sunniuteqarput inuppassuarnullu ilungersuatitsillutik. Pisut nalaatagut naalakkersuinikkut suliaqartuni Inatsisartuni kommuninilu qanimut suleqatigiilluta pitsaasumik anigorniarnissaat suleqatigiissutigisariaqarpagut. Inuuniarnikkut oqimaatsumik eqqorneqarnerput aamma ilinniarfigisariaqarparput. Inuussutissanik atueriaatsitsinnik nalersuisariaqarpugut. Nunatta avataaniit pisiarisartakkagut immaqa pisariaqanngikkaluamik amerlavallaarput. Nunatsinnimi piumagutta inuussutissanik peqqinnartunik ukioq kaajallallugu immitsinnut pilersorsinnaavugut. Pisiarineqarsinnaasuaannarpullu soorlu aalisakkat, neqit imaani nunamilu pisarineqarsinnaasut. Piniartortatsinni pisiniarnerulerni aamma isumaqarpunga nunatsinni aningaasat amerlanerusunik kaaviiaartitsineq. Aammalu peqqinnartumik inuuneqarnissamik aamma taanna isumaqarluni. Taassuma saniatigut inuulluarniutinik atuinerput apparsarnissaanut periarfissaq manna atorluartariaqarparput. Sulimi aningaasat amerlavallaat imigassamut, sodavandinnut, pujortagassanut aammalu aanngajaarniutinut atortarpagut. Inuunerlernermi kingunilimmik atuinitta millisinnissaa suleqatigiissutigisinnaavarput. Inuulluarniutinut aningaasartuutit millisinnerisigut inuummarinnerulernissamut peqataanerulerluta tamatsinnut avatangiisinullu iluaqutaasumik. Kommune Qeqertalimi kommunalbestyrelsi ukioq manna immikkut iliuuseqarpoq. Tassami kommunimut akileraarut 2 procentimik appartinneqarpoq. Tamanna Kommune Qeqertalimmi innuttaasunut akileraarutini 19,8 million koruuninik utertitsinertut isigineqartariaqarpoq. Neriuppugullu naalakkersuinikkut Inatsisartuni akileraartarnermut iluarsaaqqinnermi pissakinnerusunut suli iluaqutaanerusumik matsisartinneqarumaartoq. Kommunimut akileraarummi appaaneq arlalinnik siunertaqarpoq. Siullermik innuttaasut aningaasarsiakinnerusut akit qaffakkaluttuinnarnerani ikorfartuutitut isigineqassooq. Aappaattullu kommunimi nutserfigiuminarsarnermut siunertaqarpoq. Kiisalu pingajussaattut suliffeqarfiit angerlarsimaffissaattut orniginarsarnerulluni. Kommunit Kattuffiata KANUKOKA-p atorunnaarsinneqarnerata kingorna kiisami kommunit akornatsinni suleqatigiinneq qaninnerusoq ukiortaamiit aallartittussanngorpoq. Kommunimi tamattaalluta isumaqatigiissutigivarput januaarip aallaqqaataa aallarnerfigalugu qanimut suleqatigiinnerput nukittorsassallugu. Ataatsimoorlutalu atorfillit tassani maanna marlunnik ujaasivugut. Illoqarfiit arlaannut pituttorsimanngikkaluarluni qarasaasiap periarfissaanut nutaat atorlugit kommunimut ataatsimoortumik sullissisussanik. Taamaasillunilu kommuni ataatsimoorussamik isummersoqatigiinnerat nukittorsarneqassooq suleqatigiinnissarlu qanimut pitsaasoq tamatta qilanaarisorujussuuarput. Kommune Qeqertalimmi kommunalbestyrelsip meeqqanut utoqqarnut innarluutilinnullu politikkikkut anguniagassanik sinaakkusersuinikuuvoq. Maannalu ukioq qaangiuttoq siunnersuisoqatigiinnik pilersiortortitsinermut atorsimallugu. Meeqqat siunnersuisoqatigiivi maannamut ersarilluinnartumik kommunimi sulinermi oqariartuuteqartarnermikkut sunniuteqarput. Meeqqat Nakuusa aqqutigalugu nuna tamakkerlugu ataatsimeersuartarnerminni persuarsiorlutik oqariartuutiminnik apuussarnerat kommunalbestyrelsimi ilaasortanik tigulluarneqartarpoq piviusunngortinnissaanullu sulillutigineqartarlutik. Ukiup naalernerani meeqqat kissaatiminnik apuussipput, atuareernerup kingorna sunngiffimmi isumaqarnerusumik sammisateqartinneqarnissartik suleqataaffigiumallugu. Oqariartuullu kommunalbestyrelsimi tigulluarneqarpoq ukiunilu tulliuttunut misigersuutini sunngiffimmi sammisassanik piorsaanersaq eqqumaffigineqarluni. Kommune Qeqertalimmi meerartatta isumassorluarneqarnissaat kommunalbestyrelsi pingaartippaa. Ukiuni nutaami meeqqeriviit meeqqallu atuarfiini sanaartornerput nangeqqissuarput. Meeqqat atuarfia pillugu suliniuk siunnerfik killiffissiornissaa ingerlatissuarput. Nutaanik suliniutissanik anguniagassanillu aallartitsinissaq siunertaralugu. Suliassatsinnut ilaapput qinngasaarisarnermi ajornartorsiutit annikillisarnissaat pillugu Ilisimatusartunut qanimut suleqateqarnissaq. Meerartatta angajoqqaallu suleqataalluarnissaat neriuutigalugu qilanaarisorujussuuarput. Adventip sapaataani siullermi illoqarfitta orpiata ikinnerani meeqqat siunnersuisoqatigiivinni ilaasortat ikiuullutillu orpiup ikinnerani oqalugiaateqarput. Aasianni meeqqat siunnersuisoqatigiinni ilaasortaq Ilanna Olsen Petersen meeqqat siunnersuisoqatigiinni oqalugiarpoq. Oqalugiaataalu piumasaqaatini ersarissuni imaqarmat issuaaffigilaarusuppara imatut oqarmat: Asasagut inersimasut angajoqqaallu meeqqasi paarilluarsigit, meeqqasi angerlarsimaffimmi toqqissisimatissigit, meeqqasi ajornartorsiorpata ikiorsigit, meeqqasi kaappata nerisassigit, meeqqasi ajunngitsumik pissusilersorfigisigit, meeqqasi akisussaaffigaasi. Meeqqat inuusuttuaqqat inersimasut utoqqaallu ataqatigiitta. Taama kaammattuuteqarpoq meeqqanut siunnersuisoqatigiinni ilaasortaq Ilanna Olsen Petersen. Neriuppunga meeqqat siunnersuisoqatigiinni oqalugiaatit tigulluarneqarsimassasut piviusunngortinnissaallu suleqataaffigineqarlutik. Qujanaq meeqqat siunnersuisoqatigiinni sulinissinni ersarissumik peqataalluarassi. Sunngiffimmi sammisat pinaveersaartitsineq, timersorneq kulturilu sammileraangatsigit peqatigiiffiit aqqutigalugit utoqqartagut angajoqqaarpassuillu tapersersuillutik ikiuuttartut piffissaq manna iluatsillugu qutsavigeqarfigerusuppakka. Suleqataasarnersimi isumaqaqaaq, tamannalu pillugu meerartagut pissartanut ilanngunnikuupput. Allaammi ilaat nunarsuarmi unammiartunut ilannguttalersimallutik tulluusimaarutigeqisatsinnik. Meeqqat ilaqutariillu atugaanik pitsanngorsaanissaq siunertaralugu kommunalbestyrelsi suliniutitta ilagivaat meeqqat inuusuttuaqqanullu siunnersuisarfik MISI ilaqutariinnullu siunnersuisarfitta qaammaaviup ataatsimoortilernerat. Ilaqutariinnik sullissivik qaammaavik tassaavoq saaffiginnittarfik nutaaliornikkut pilersinneqartoq. Sullissivimmi katersorneqarput sullissinerit pingaaruteqartut soorlu kingunerluuteqarnermik katsorsaaneq, perorsaanermi tarnikkut sulisut pillugit atuarfinni suliffeqarfinnilu suleqateqarnerit aamma peqqissartinnissamik neqerooruteqalerneq. Taamaaliorneq innuttaasunik pisariillisaaneruvoq, tassami maannamiik ataasiinnarmut saaffiginnittoqarsinnaalermat ilaqutariinnut inunnullu ataasiakkaanut unammillernartunik isumassorneqarnissamik tapersersorneqarnissamillu pisariaqartitsilersimagaanni. Qaammaavik aqqutigalugu qulakkeerneqarpoq innuttaasut ataatsimoorussamik ataqatigiissumillu ikiorneqarnissaat tapersersorneqarnissaallu. Qaammaaviup ammarneratigut aamma anguniagaavoq meeqqat ilaqutariinniit avissaartinneqartartut ikilinnissaat. 1950-ikkunni 60-ikkunnilu inunngorsimasorpassuit maanna utoqqalinersiuteqarnissaminnut ikaarsaartut nalaaniippugut. Annertuumik suliassaqarpugut unammilligassaqarlutalu. Kalaallit atorfillit amerlasuut utoqqalinersaarnerata nalaaniippugut, taakkutulli amerlasigisunik maanna taartissaqanngitsunik. Taannaannarluunniit eqqarsaatigalugu unammilligassarput annertoorujussuuvoq. Inissiat utoqqarnut innarluutilinnullu naleqquttut amerlanerit pisariaqartippagut. Utoqqarnut innarluutilinnullu sullissisinnaasut ilinniarsimasut amigaatigaagut. Pitsanngorsagassarpassuagut pillugit Naalakkersuisut qanimut suleqatigiinnissaat iliuuseqaqatigiinnissaallu pisariaqartittorujussuuarput. Kommune Qeqertalimmi suliassat qilanaarnartut ilagaat inuussutissarsiutinut nutaanik pilersitsinianut kommunimi angerlarsimaffeqaleruttunut neeruminarsarnissaq. Kommune Qeqertalimmi Qeqertalik Business Councilimut sullissinissamik isumaqatigiissut nutarteqqammerparput. Siunertallu ilagaat suliffeqarfiit takornariartitsinermi suliaqartunut sapinngisamik nunaqavissunik oqartussaaffigineqartillu ingerlanneqartut amerlanissaat. Tamatuma saniatigut kommuni sannilerisagut takornariarnerup aqussinnaasatsinnik ineriartornissaa pillugu suleqateqarpugut. Soorlu Qeqqata Kommunia nunap allanngutsaaliugaq Nationalpark pillugu suleqateqartugut. Aamma Avannaata Kommunia peqatigalugu Ilulissat mittarfiup nutaap atuutilernissaa pillugu ingerlataqarluta. Kommune Qeqertalimmi aatsitassarsiornermi soqutiginninneq annertusiartorpoq. Soorlu nikkelimi piiaaviliorsinnaaneq soqutigineqartorujussuusoq, tamannalu pillugu isummersorlutalu piareersartariaqarpugut. Qasigiannguit eqqaani erngup nikiliorfissaq kiisami Inatsisartuni akuersissutigineqarpoq. Kiisamilu Kommune Qeqertalimmi milliardilikkaanni nalilinnik sanaartorfigineqartussanngorluta. Tamanna inuussutissarsiutini siuarsaanermi isumaqarpoq. Qasigiannguit eqqaani erngup nikiliorfissaq naammassippat Kalaallit Nunarput ikummatissami minguitsumi imminut pilersortutut siuarsimasutut nunarsuarmi nittarsaassinnaalissaaq. Erngup nukinga atorlugu tunisassiornerup nutaaliaasut periarfissaalissapput. Periarfissat nutaat ornitagut siunissami qaamasuutitsipput. Ukiumi nutaami suliassatta ilagaat eqangassalerinermi suliniutip inaarsarnissaa. Kommunit arlaliulluta piginneqatigiilluta suliffeqarfipput isaani atuutilivinnissaminut qanilliartorpoq. Alloriarfissarput tulleq tassaassooq angerlarsimaffimmik eqangassanik immikkoortitsinerup aallartinnera. Uanga ukiortaami imminut anguniagassippunga, illutta iluani eqangassanik immikkoortiterineq sungiusarniarlugu atuutilivinnissaanut piareersarlunga. Sinerissami isiginnaartut Danmarkimi kalaaleqaterpassuagut malinnaasut, aalisartut, umiartortut, utoqqaat illuanni najugaqatigiiffinnilu sulisut, sulisugullu tamaviisa ukiumut qaangiuttumut qujanaq, ukiortaami tamassi pilluaritsi.